Amom kadino sa dinno ti paglumlumangan dagiti slag ken bisukol iti hardin mo, ken ammumot kadino kasano nga ikatan ida. Ti panangimanihar kadagiti slugs ken bisukol ket makabawas ti panakadadael ti mula ti hardin, ken mangipababa ti peggad ti impeksyon nga agapu ti rat lungworm a parasito. Dagiti slug ken bisukol ket pagnanaedan ti rat lungworm a parasito, ken ti aksidente nga panakaipauneg ti naimpektaran nga slug ken bisukol ket mabalin nga paggapuan ti apagapaman wenno nakaro a sakit ti tao. Ti umuna, adalen ti sukog, kinadakkel, ken kulay ti slug ken bisukol a kadawyan ti Hawaii ken kadagiti Pacific Islands. Bigbigen ti semi-slug nga mabalin a nakarkaro a maimpektaran ti rat lungworm a parasito, maidilig ti sabalipay a kita da. Ti adulto nga semi-slug ket kayumanggi ken adda ti sabsabali nga kagudwa nga dumuyaw nga shell iti likudan da ken nagsangaan nga ipos. Babasit ida kas uubing. Tilanglanga dagiti slug ken bisukol ket nakadepende ti panawen ti panagbiagda ken nagsasabali manipud ti itlog apan ti panakapis-a ken panakaadulto. Importante nga mabigbig mo amin dagiti panawen ti panagbiagda. Ti daduma nga slug nga kadawyan ti Pasipiko ket dagiti gray garden slug, giant African abisukol, Cuban abisukol, ken leopard slug. May kadwa, amwen no adda ti slug wenno bisukol ti hardinyo. Dagiti slug ken bisukol ket gaggangay nga mabirukan ti nalinungan aparte ti hardin wenno ayan na ti napipintas nga pagdagusan ken nabasa. Kitaan ti sirok dagiti karton, batbato, ken luplupot iti nasamek nga luglugar, ken iti aglawlaw ken sirok dagiti pagmulaan. Dagiti renggat ti daga ti aglawlaw ti kaykayo, ken lugar nga adaan ti ruot ti paborito da nga pagdulinan. Kaya dagiti slug ken bisukol ti nalamuyot ken nasipnget nga aglawlaw, ken apan nga mangan ti rabii. Mangsapol ti slugs ken bisukol kalpasan a sumipnget ken kalpasan nga agtudo. Anya pay ti daduma nga pagilasinan nga adda ti slug ken bisukol ti hardin. Agbirok dagiti nagdalanan nga muebles, nakagatan nga bulbulong, wenno bukbukel, wenno rugit dagiti slug ken bisukol. Ita nga ammuyon nga adda ti slug ken bisukol ti hardinyo, masapol yu nga maimanihar ti lugar nga pagmulmulaan yo. Pawasan ti bilang dagiti lugar nga mabalin nga paglumangan dagiti slug ken bisukol no aldaw. Dalusan ti mulmula ti aglawlaw tapno nalaka nga makita ti panaggaraw dagiti slug ken bisukol. Dagiti slug ken bisukol ket mabalin nga agkarayam ti uneg dagiti host nga maibati ti daga. Siguraduen nga maibitin dagiti host tapno malapdan ti panaguneg ti slug ken bisukol. Ikaten dagiti natinnaga bulbulong wenno prutas ken masmasitas tapno mabawasan ti pagalaan ti makmakan dagiti slug ken bisukol. Kas maysa pa nang lapped a estratehiya, may ti agsibog nga nasapa tapno mamagaan nga sigod ti danom ken ti daga. Ikonsiderar ti panangusar ti drip irrigation nga direkta nga mangsibog kadagiti mulmula imbes at ti buo nga aglawlaw ti pagmulaan. Basbasit ti usaron na daytoy nga danom ken mangaramid ti saan unay a makay-ayo nga lugar para dagiti slug ken bisukol. Dagiti slug ken bisukol ket maallukoy ti makan dagiti taraken tayo. Dagiti taraken tayo ket mabalin nga agsakit gapu ti aksidente nga panakaan ti naimpektaran nga slug wenno rat lungworm a parasito. Pakanen dagiti tartaraken iti aldaw ken saan nga mabalin ti mangibatbati nga agpatpatnag ti makan kadagiti pangananda. Ti klase ken lugar ti pagmulaan ket dakkel ti pakagungunaan na. Agarami ti hardin ti gulay nga adayo kadagiti mulmula nga mga lukoy kadagiti slug ken bisukol ti luglugar nga mabalin nga paglemlemenganda. Mangaramid ti lugar nga maobserbaran nga adda ti kalubna wenno alep-ep ti aglawlaw ti hardin tapno nalaka nga makita dagiti slug ken bisukol. Ti maysapay nga opsyon ket mangaramid ti napangato nga pagmulaan para ti hardin ti gulay mo tapno nalaklaka nga makita ken maaksyonan dagiti peste. Ita nga nalpastayon nga pagsasaritaan dagiti ugali ken pagnanaedan dagiti slug ken bisukol, pagsasaritaan tayo met no kasano ti panagkontrol kadakwada. Ti panagtiliw ken pisikal nga panangikat kadagiti slug ken bisukol, ti kasayaatan nga aramiden nga agsabay. Umuna, ipawaw dagiti slug ken bisukol, babaen ti panangaramid ti nabasa ken nasipnget nga aglawlaw. Ti panagsibog ti aglawlaw ti malem ken panagkabil ti karton nga ada spacer na wenno nabasa nga nangisit nga plastic bag tapno matiliw dagiti slug ken bisukol ket epektibo met. Sigod nga matiliw, ikaten dagiti peste usar ti gloves wenno tongs tapno maliklikan ti panangusar kadagiti ima ken agbugo nga sigod kalpasan na. Di kay baddekan wenno pis-iten dagiti slug wenno bisukol. Imbes ket ikabil dagiti slug ken bisukol ti nakalupkupan a nalawa a pagkabilan nga nalaukan ti asin ken danom.
Ibati daytoy ti init ti 3-4 nga oras samon to nga ibalang ti pagbasuraan. Dagiti barrier ket mausar tapno saan nga ma-strike dagiti slag ken bisukol ti uneg ti pagmulaan. Dagiti copper bands nga adda ti 8-4 nga pulgada ti lawa na ket makapaiparit kadagiti slag ken bisukol nga bumallasiw. Ngem masapol nga regular a madalusan gapuna nga mabalin nga maipon ti muebles ken mabawasan ti kinaepektibo na ti copper. Adda dagiti organic ken saan nga organic nga appan nga mangpatay kadagiti slag ken bisukol. Dagiti appan nga adaan ti iron phosphate na nga active ingredient ket natalged nga mausar sipud ti luglugar nga adda uubing wenno taraken. Basaan ken surutan dagiti instruksyon nga nakasurat para ti usto nga panangusar kadagiti appan ken panagannad para kadagiti tao ken hayop.